Lah, ayo ngomong. Alia udah 5 bulan, mau ngomong apa? Alah, batuk badan. Yuk, bicara. Capek, ya. Ya. Udah 5 bulan. Udah bisa ngangkat badan ya, tengkurapnya ya. Tuh. Rambutnya udah mulai panjang. Look. Nah. Wah. Dah. Wah. Wah. Dah. Dah. Alah, batuk kadang ya. Batuk dibikin-bikin kok. Alah. Lala gelinding. Gelinding. Dah istirahat sih. Nah, istirahat sih. Nah. Dah 5 bulan dah 5 bulan. Dah 5 bulan nih. Mau tengkurap lagi kok ini. Lah. Iki kepiye. Wah. Alah kok tengkurap lagi. Wah, yang tinggi. Iya.